Lumasaba to the world programu netse numukeni ukundi wamakhubawo mukeni wamakhubawo watsile indebe siyomele ta khusilikho bakeni abandi ari nakana omukeni ukundi wisina mboniye nanu papa iwe nanu Ise kamasina kase Semukholi Godfrey namila ibukobelo isibanga ibuta imanafa district. Bari ame buta nase ndi umuta omunamone nenga khwawuyila ikali kale nakhwakanile papa ari lulimi lumasaba waliwo tsindikha tsingano kiminayi kimyenya kamakhina bindu bikali busa nga bamasaba khubindu byesi nganikhile bikali ibi manya sina shesi wamanyakho mubulayi shesi wikakasa ori nakhaba nasoma lusamba metsi nakhalisa nitse nambile ne Buganda nese nga umumasaba olwo byesi ikhebulila sina shesi ukhebulilakho khungano tsindikha kiminayi namwe sina shewamanyakho. Nambasa kiminayi oba ni tsingano. Aha khakhutse ni lukano, ulikho ni lukano manya okhubolele ari khutsa khubola lukano olwo sokhubolele lukano lwamba khusi amala otandikhe. Lukano lwesi inza khubabolela luwambakana ni ni umundu khukhukambila nga khukhubulilila wamanya ori tsilomo tsitsiama mubandu bakhulu batsaka bekhale nga bakanikhile, tsilomo etsetso nga siwatsiwulilile tsikholelela tsiakhupa tsimimbo. Aha ari simama lukano lwowo. Lukano lwase luloma luri nanga kambila akwa khumwenda kwe nzofu, khumanya nga bakhukambile bakhubolele tsilomo bari ukhekha oba wakenda silo wengene musisawa unyala wafuna basiku bakhukwakho bakhupa. Nga bakhukambile khumanya bakhubolele tsilomo etsetso uli ni khuwuliliza nenga wakholele buminyi, wakholele buminyi utsa wetuya ate nga wetuyile wamisamo kamafuki sikila baloma bari nga kambila akwa khumwenda kwe nzofu khulwekhuba uli umuminyi watsa wakwa munayu mubefi khulwekhuba baloma bari ukhabira awandu nasirebe ta ari shamamo babefi bakhupa niye nakakambila akwa khumwenda kwe nzofu. Alome ari lukano nenga amukanikha indikha ari shamanyisa siri wamunyakho lukisu lukekhe nenga sali bubi nabi nga abandu balala besi nakanile ta ari khunama khuri uliwo namanyile khakhandu akhandi namwe khulome khuri si ta bari khumwikhalile khatse eterese akhakobole kale Iprogramu yakendele eryo ukhwolesa lunakhu ulundi ise Kamasina Dorcas Kimono umwakanisi we program Lumasaba to the world. Wele abalinde.